Nüüd olge valmis üheks rahvalikuks pauguks. Nimelt Treis Pääsküla koolipoiss valmis tõelise Elmari raadio hiti. Suruge aga läki-läki kõvemini pähe, tõmmake sokid pingule ja laulge kaasa. Aga see on ju täitsa niisugune küla Simmani laul. Te olete kõik ju ometigi linnast. Kust niisugune küla Simmani laul? Ma ei tea. Eks me vaatame ikka võsareporterit ja et... No, nii et võsareporteris üks küla Simman käib. Just nimelt, kui ehtne võsalik laul, petsi laul, petsi lugu. Okei, tuhat tänu! Mina olen Kristjan ja laulan teile reporter Võsa laulu. On üks huvitav mees vahel teleses Nagu mikrofoni tõstab kohe elukeed, ei hirmuta teda urkadega pime mets. See lahe mees on tuntud võsapets, o võsapets, pets, pets, tule aita. O võsapets, sa oled rahvasanita, kui oma kameraga võtad üles meie elu, siis kila elu saab sisse uue hoo. Vaja kaugemale naabria, et lükata Meil tarvis mees viinaklaasist välja tõmmata Kes jäänud elu ammas rõttas tehe vahele Mis aga maa peab naist naabri mehele O võsa pets, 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 tule aita O võsa pets, sa oled rahvas aita Kui oma kameraga võtad üles meie elu Siis küla elu saab sisse uue hoo O võsa pets, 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 tule aita O võsa pets, sa oled rahvasanita Kui oma kameraga võtad üles meie elu Siis küla elu saab sisse uue hoo Kui tahad telekas tootaksi huvitav laks Siis keera esmaspäeval ette kanal 2